المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Sebelum kita menyambung pengajian kitab Seindah Akhlak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, seperti biasa, marilah kita mengambil kesempatan ini dengan menyedekahkan surah Al-Fatihah kepada kedua ibu ayah kandung kita, kedua ibu ayah mertua kita, sama ada yang masih hidup ataupun yang sudah berada di alam kubur. Mudah-mudahan amalan ini Allah rezekikan kita bisa menjadi anak yang soleh dan solehah. Sirrul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan yang mengurniakan kita kehidupan di saat satu persatu orang keliling kita ada yang meninggal dunia. Kita bersyukur kepada Allah dikurniakan nikmat hidup, dan nikmat hidup itu pula dalam nikmat Islam dan iman. Alhamdulillah. Berselawat dan salam ke atas Nabi junjungan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang sayugianya kecintaan kita kepada baginda tidak bermusim. Bila memasuki Rabiul Akhir berkurang cintanya. Malam ini 6 Rabiul Akhir. Sayugianya kecintaan kita kepada Nabi bersifat sentiasa dan selamanya. Karena itulah yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya sentiasa dan selamanya berselawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, wahai orang-orang yang beriman bertuhankan akan Allah, seluruh ahli Korea Masjid As-Salam Pucung Perdana berselawatlah ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada daya upaya kekuatan melainkan daripada Allah. Untuk beroleh ketenangan hati, ketentraman jiwa, kebahagiaan hidup, semua itu dengan izin Allah. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tadi siang, sekarang malam. Insyaallah panjang umur esok siang lagi. Yang bisa menukar malam kepada siang, siang kepada malam, hanya Allah Subhanahu. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Untuk memiliki sekeping hati yang hatinya berpaut dengan rumah Allah, yang hatinya mencintai majlis ilmu taman syurga, yang dirinya 24 jam sehari banyak dicenderungkan kepada akhirat,
Untuk mendapatkan semua itu memerlukan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kita hamba yang lemah, hamba yang miskin, hamba yang hina, hamba yang tidak memiliki suatu pun. Hakikat yang semua kita tahu, kendaraan di bawah sana bukan kita yang mempunyai. Pasangan hidup sama ada yang bersama kita saat ini atau di rumah sana, di luar sana, pinjaman Allah kepada kita. Anak-anak kita titipan Allah kepada kita. Bahkan roh dan jasad pun Allah yang mempunyai. Maka apa yang kita punya, tidak ada yang kita. Suatu hari nanti kita akan pergi. Hari Kamis yang lalu, seorang sahabat saya, bekas atau mantan ahli Dewan Undangan Negeri di Sabah, diceritakan selepas dia review jantung di IJN, Institut Jantung Negara, dia itu pulang ke Sabah. Dari KLIA penerbangan ke kota Kinabalu, Sabah. 40 menit selepas penerbangan di atas udara, almarhum menghembus nafas terakhir di dalam kapal. Berpatah semula kapal terbang tadi ke KLIA. Keesokan pagi, malam tu di Hospital Serdang, diurus jenazahnya, forensik dan terkait dengannya. 10.20 pagi penerbangan mas ke Sandakan Sabah, kampungnya. Selepas Jumat, disolat jenazah, ramai solat jenazah, dikebumikan. Jumat petang. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Di mana kita meninggal dunia, wallahu a'lam. Siapa mandikan jenazah kita, wallahu a'lam. Berapa ramai solat jenazah kita, wallahu a'lam. Dan sebelum itu siapa kapankan kita, di mana tanah perkuburan kita, wallahu a'lam. Dan ketahuilah mengingati mati itu tanda kebijaksanaan. Nabi sebut orang yang bijak itu, orang yang cerdik itu banyak ingat kepada mati. Dan ingat mati ini juga adalah akhlak. Alhamdulillah. Jadi insyaAllah malam ini kita melanjutkan pengajian kitab Seindah Akhlak Nabi SAW yang tertangguh pada bulan lepas dan juga asalnya tertangguh juga awal bulan ini, namun malam ini kita ganti untuk bulan Oktober. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fi darain amin. Pengajian kitab Seindah Akhlak Nabi SAW. Sebagai ulang kaji, mengapa kita perlu melihat, menyelusuri akhlak Nabi? Karena itu tujuan Nabi diutus kepada kita. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Nabi bilang, sesungguhnya aku diutus untuk menyempurnakan akhlak. Orang Arab di Mekah suatu masa dulu punya akhlak. Nabi datang menyempurnakan akhlak. 1400 tahun kemudian, yaitu kita semua ini punya akhlak. Nabi diutus kepada kita untuk menyempurnakan akhlak. Supaya apa? Supaya kita mencapai ibadat dan iman yang sempurna. Akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqah. Nabi sebut awal pengajian kita yang lalu, hadis pertama dalam kitab. Kesempurnaan iman orang beriman lelaki dan orang beriman perempuan pada apa?
pada akhlaknya yang mulia, akhlaknya yang baik. Andai dia seorang suami, akhlaknya sangat mulia terhadap istri, merangkap ayahnya dan kepada anak-anak. Ya, seorang suami merangkap ayah, akhlaknya mulia kepada istri dan anak-anaknya. Sedaya upaya mencari rezeki yang halal, sedaya upaya memastikan yang masuk ke mulut istri dan anak-anaknya sumber yang halal dan thayyib. Gitu juga istri kepada suami, kita kepada ibu bapa kita, walaupun kita dah bergelar atok dan nenek, walaupun kita dah bergelar ibu dan ayah, namun kita tetap pangkat anak kepada almarhumah ibu ayah kita dan ibu ayah kita yang masih hidup. Betul. Subhanallah. Dan kita ceritakan lagi bahwa akhlak mulia itu sangat dicintai Allah. Akhlak mulia itu mendapat kemuliaan di sisi Nabi di hari kiamat. Dengan akhlak mulia itu Allah membina buat kita sebuah rumah di syurga Firdaus. Dan dengan akhlak mulia Allah memanjangkan umur kita lagi diberkati. Nabi bersabda, wasilatur rahimi wa husnul khuluqi wa husnul jiwar ya'murani diyar wa yazidani fil a'mal. Silaturahim, akhlak yang baik dan berjiran dengan baik, kedua-duanya memakmurkan dunia dan memanjangkan umur. Subhanallah. Subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Allahu Akbar. Di akhir zaman ini tidak ramai yang bergetar jiwanya bila disebut nama Nabi Muhammad. Tidak ramai manusia yang menitis air matanya bila diceritakan tentang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perjuangan baginda, pengorbanan baginda, titisan air mata baginda, tumpah darah mulia baginda. Jangan bermusim rindu dan cinta kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sangat merindui kita. Nabi sangat mencintai kita. Ingatan Nabi kepada kita, cinta Nabi kepada kita dinyatakan kepada para sahabat 1400 tahun yang lalu. Aku sangat merindui saudara-saudaraku yang beriman sepenuh hati kepadaku selepas kewafatanku, walaupun mereka tidak pernah melihatku. Siapa mereka? Kita. Subhanallah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Dalam riwayat yang lain Nabi bersabda, tuba liman yarani wa amana bi, thumma tuba liman amana bi wa lam yarani. Nabi sebut, berbahagialah kepada mereka yang melihatku dan mereka beriman denganku. Siapa? Para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Definisi sahabat, mereka yang hidup sezaman dengan Nabi,
pernah melihat Nabi dan beriman dengan Nabi Muhammad SAW. Ada yang sezaman dengan Nabi, beriman dengan Nabi, tapi tak pernah melihat Nabi, maka dia tidak dikategorikan sebagai sahabat, tetapi dia sayyidut tabi'in, ketua pengikut-pengikut Nabi, yaitu Uwais Al-Qarni. Begitu. Subhanallah. Kemudian summa tuba, kemudian berbahagialah pula liman amana, bagi sesiapa yang beriman kepadaku, kepada Nabi, walam yarani, walaupun mereka tidak pernah melihatku. Subhanallah. Allahumma shalli ala sayyidina. Para tetamu rumah Allah, saya yang al-faqir, kita semua malam ini, ahli keluarga kita di luar sana, anak zuriat keturunan kita di luar sana, semua kita sangat memerlukan baginda Nabi Muhammad SAW. Baginda Nabi adalah kunci ketenangan hati, ketentraman jiwa, adalah kunci kebahagiaan rumah tangga, institusi kekeluargaan. Baginda Nabi adalah kunci keharmonian, keamanan, kedamaian community masyarakat. Baginda Nabi SAW adalah kunci surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, malam ini di lubuk hati kita, kita sedang mengikuti sunnah Nabi SAW. Datang ke masjid, duduk di majlis ilmu, mengharap keampunan Allah, mengharap kasih sayang Allah, mengharap syafaat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita bukan penghafal Al-Quran yang menjanjikan syurga, dan kita pula dapat memakaikan mahkota di atas kepala ibu dan ayah kita. Kita bukan penghafal Al-Quran, termasuk saya. Walaupun saya menjaga ratusan anak-anak tahfiz di sana. Kita juga bukan ulama yang Nabi sebut al-ulama warasatul anbiya, ulama pewaris Nabi, yang membolehkan kita diangkat martabat dan darjat di sisi Allah karena kita pewaris Nabi. Kita bukan ulama, kita manusia biasa. Al-iman yazid wa yanqus, iman kita bertambah dan berkurang. Maka mudah-mudahan usaha yang kita lakukan pada malam ini, meninggalkan makan dan minum seketika, meninggalkan rumah kediaman kita seketika, meninggalkan pasangan hidup dan anak-anak kita seketika, duduk di rumah Allah, memilih untuk duduk di taman surga di antara maghrib dan isya. Mudah-mudahan kita mendapat syafaat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hebat Nabi kita. 124.000 nabi, tidak ada yang dapat memberi pertolongan di padang mahsyar. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Likulli nabiyyi da'watun mustajabatun. Nabi sebut, bagi setiap nabi itu memiliki doa yang mustajab. Yad'u biha, mereka menggunakan doa mustajab itu, para nabi. Berbeda dengan Nabi. Nabi SAW menyambung hadis itu, adapun doa mustajabku kusimpan untuk kujadikan syafaat bagi menyelamatkan umatku pada hari kiamat. Subhanallah. Nabi sangat mencintai. Pertemuan yang lepas kita mengupas jenis-jenis syafaat Nabi. Syafaat yang paling besar, Nabi dapat menyelamatkan semua makhluk, Nabi dapat menyelamatkan semua umat manusia sejak zaman Nabi Adam AS. Hebat Nabi kita. Allahumma salli ala sayyidina. Sebab itu kehebatan Nabi kita juga, setiap yang terkait dengan Nabi mulia. Kalau dipikir bulan,
Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, semula penghulunya Ramadan. Mengapa Rabiul Awal menjadi mulia? Karena lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau dipikir umat yang layak paling mulia, umat yang paling mulia adalah umat yang pertama, umat Nabi Adam alaihissalam. Tetapi mengapa kita menjadi umat mulia? Karena kita umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemuliaan Nabi, junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di padang mahsyar, syafaat pertolongan Nabi kepada sekalian umat manusia. Subhanallah. Berkat syafaat Nabi, ada umat Nabi yang bangkit daripada alam kubur terus masuk ke dalam syurga tanpa prosidik, tanpa perbicaraan, tanpa hisab. Berkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berkat syafaat Nabi, ada orang yang masuk ke dalam neraka, dikeluarkan dari neraka, dimasukkan ke dalam syurga. Berkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, Engkau maha mengetahui. Hadir kami di rumahmu, Masjid As-Salam, pada malam ini mengharap syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengharap keampunan. Hadis yang seterusnya. Akhlak mulia mendapat kedudukan paling tinggi. Daripada Sayyidina Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la aqala kat tadbir wala wara'a kal kaffi wala hasaba ka husnil khuluqi. Bermaksud, tidak ada kecerdikan seperti dibandingkan dengan takbir, yakni membuat sesuatu dengan teratur, efficient, efektif, productivity, bersistematik. Tidak ada warok seperti dibandingkan dengan diam, yakni menjaga diri, dan tidak ada kedudukan paling tinggi seperti dibandingkan dengan akhlak mulia. Hadis riwayat Imam Ibnu Majah. Subhanallah. Allahumma shalli ala sayyidina. Ternyata akhlak yang mulia, para tetamu rumah Allah pencinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekalian, dengan akhlak yang mulia Allah mengangkat darjat kita. Bila Allah mengangkat darjat kita, tidak ada yang boleh menghalang. Penerima darjah kebesaran, pingat dulu yang maha mulia Sultan Selangor, satu kesyukuran, satu kebahagiaan. Karena dulu yang maha mulia Sultan mengangkat darjat atas jasa dan baktinya kepada rakyat di negeri ini. Yang di Pertuan Agung memberi pingat darjah kebesaran kepada rakyat Malaysia adalah manifestasi lambang baginda yang di Pertuan Agung mengangkat darjat rakyat itu atas baktinya kepada negara. Nah, Allah mengangkat darjat orang yang berakhlak mulia menuruti akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Sebelum kita membaca satu hadis lagi, mari kita berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa tiba-tiba Ustaz berselawat kepada Nabi? Ajak kami berselawat kepada Nabi. Sebabnya kesibukan hidup kita kadang-kadang menenggelamkan cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya tak cerita tuan-tuan, saya cerita saya yang fakir. Walhal Nabi dah bersumpah, walladzi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa waladihi wan nasi ajmain. Nabi bersumpah. Banyak hadis Nabi tak bersumpah.
Tapi dalam hal kecintaan kepada baginda, Nabi bersumpah, "Walladzi nafsi biyadihi," demi Allah yang nyawaku pada kekuasaan Allah, tidak sempurna iman kita semua ini selagi mana kita tidak melebihi cinta kepada baginda Nabi SAW mengatasi ibu bapa kita, anak-anak kita dan seluruh manusia. Maklumlah kehidupan seharian kita, kadang-kadang ingatan kita kepada anak-anak mengatasi Nabi Muhammad SAW. Ingatan rindu cinta kita kepada pasangan hidup mengatasi baginda Nabi SAW. Mudah-mudahan dengan berkat selawat Allah menguatkan hati kita untuk mencintai Nabi dan Allah mengatasi segala-galanya. Jangan kita menjadi manusia yang mencintai dunia, yang mencintai harta benda, yang mencintai pangkat darjat, yang mencintai apa juga yang ada di dunia mengatasi Rasulullah SAW. Cukuplah surah At-Taubah ayat 24. Jangan ibu bapa kita, anak-anak kita, adik-beradik kita, pasangan hidup kita, ahli keluarga kita, wa amwalun iqtaraftumuha, harta benda kita, wa tijaratun takshawna kasadaha, perniagaan, pekerjaan kita, wa masakinu tardawnaha, rumah kita. Jangan 8 ini mengatasi cinta Allah dan cinta Rasulullah SAW. Termasuk hadis Nabi SAW tadi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Kita manusia biasa yang iman bertambah dan berkurang, sangat memerlukan pertolongan Allah untuk kita mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli alaihi wasallam. Karena kehebatan Nabi tak dapat disangka. Boleh Ustaz cerita? Boleh. Tidak ada nama manusia yang digandingkan dengan nama Allah pada kalimat syahadah melainkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada nama manusia yang tidak pernah terhenti walau sesaat dalam naungan azan di seantero dunia melainkan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kehebatan Nabi kita, baginda adalah penghulu sekalian manusia, bahkan penghulu kepada Nabi Adam alaihissalam. Termasuk soal syafaat tadi di padang mahsyar daripada Nabi Adam, Idris, Nuh, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Isa, Yakub, Yusuf, Ayub, Syuaib, Musa, Rasul Kifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa. Nabi satu-satunya dapat memberi pertolongan di padang mahsyar. Apa perasaan kita di padang mahsyar? Nabi senyum kepada kita. Nabi senyum kepada kita. Allah. Nabi senyum kepada abang. Sambil Nabi berkata, ya Allah, ku berikan syafaatku kepadanya. Karena semasa di dunia dia rajin datang ke masjid, mengikut ajaranku, banyak berselawat kepadaku. Ku jamin syafaatku kepadanya. Pasti bahagia, betul bang? Pasti bahagia. Nah, bagaimana pula perasaan andai kita di padang mahsyar tidak dilihat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Satu persatu, kanan, kiri, depan, belakang kita mendapat syafaat Nabi. Ada yang terus masuk ke dalam syurga, ada yang melintas titian sirat seperti kilat, menerima buku amalan sebelah kanan, berat timbangan amalan, masuk ke syurga. Kita tidak mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah. Di hari kiamat, sahabat-sahabat kita tersenyum gembira, wajahnya berseri-seri. Kita bertanya, kamu dari mana? Saya baru meminum telaga Kausar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamu sudah meminumnya? Belum. Kenapa belum? Ternyata kita tidak layak meminum telaga Kausar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya'udzubillah min dzalik. Subhanallah. Apa nasib orang yang duduk di alam kubur sekarang? Termasuk arwah ayah saya, 22 tahun dah duduk dalam kubur. 22 tahun dah. Andai mendapat syafaat Nabi, kuburnya menjadi taman-taman surga. Sebelum laungan azan dikumandangkan, beza kita dengan para sahabat, para tetamu rumah Allah Subhanahu wa taala sekalian. Sehingga kan beberapa orang sahabat dijanjikan syurga oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selain daripada Umar Al-Khattab, Abu Bakar As-Siddiq, Utsman ibn Affan, Ali bin Abi Thalib, dan sahabat-sahabat yang lain. Kenapa sampai mereka begitu? Karena mereka sangat mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Allahu Akbar. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, walaupun bergelar bapa mertua Nabi, Tuan Imam dekat sini jam 8-9 minit. Minta maaf tuan-tuan. Saya ni kerap kali ulang alik Sabah. Bulan Oktober ni saja 4 kali ulang alik Sabah. Menyebabkan waktu itu kena setting selalu. Jadi 8-9 minit. Ibu-ibu sekalian, hebatnya Sayyidatina Khadijah, hebatnya Sayyidatina Aisyah, hebatnya Sayyidatina Fatimah, istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena kecintaan mereka kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hebatnya sahabat-sahabat Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Mus'ab bin Umair, Abdurrahman bin Auf, Zubair bin Awam, dan sahabat-sahabat yang lain, karena kecintaan mereka kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka sanggup menggadaikan nyawa mereka bukti cinta kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali bersedia menggantikan tempat tidur Nabi peristiwa hijrah yang bila-bila masa sahaja ketika itu dia akan dibunuh oleh panglima-panglima Mekah Al-Mukarramah. Kenapa dia berani seperti itu? Karena cintanya kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq saat peperangan Tabuk, kami melancarkan sumbangan untuk perjuangan Islam. Dia menyatakan kepada Nabi, "Ya Rasulullah, ku infakkan seluruh harta bendaku untuk perjuangan Islam." Sehingga Nabi bertanya, "Apalagi yang kamu ada?" Cukuplah Allah dan Rasulnya. Allah mengangkat darjat Sayyidina Abu Bakar, makamnya betul-betul bersebelahan dengan makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu begitu juga cintanya kepada Nabi, sehingga kan sampai perkabaran kewafatan Nabi, dia menghunus pedangnya sambil berkata,
Siapa yang mengatakan Nabi Muhammad wafat, ku pancung lehernya. Apakah dia gila? Tidak. Karena cinta yang mendalam terhadap baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaman pemerintahan Sayyidina Umar ibnu Al-Khattab 10 tahun. Islam sampai ke Mesir, Islam sampai ke Afrika. Sunnah agung Nabi dia tak tinggalkan. Menawan satu tempat, perkara pertama Umar lakukan membina masjid. Betapa cintanya kepada Nabi Muhammad SAW. Anaknya Abdullah bin Umar diceritakan pernah melihat Nabi berhenti di situ tempat. Bila dia lalu tempat itu, dia pun berhenti. Bila ditanya, kenapa kamu berhenti wahai Abdullah bin Umar? Karena Nabi pernah berhenti di sini. Maka dengan sebab itu ku berhenti di sini. Berhenti sahaja di satu tempat. Bukti cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mengapa kita berada di sini pada malam ini di Masjid As-Salam? Karena bukti cinta kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sedang mewakili ahli keluarga kita masing-masing. Kita sedang membawa nama ibu dan ayah kita malam ini. Bersama kita semangat istri, suami, anak-anak kita. Mengapa kita berada di sini? Karena kita cinta Nabi Muhammad SAW. Setiap tangga yang kita naiki di belakang sana menjadi saksi di hadapan Allah bahwa kita benar-benar mencintai baginda Nabi Muhammad SAW. InsyaAllah selepas laungan azan kita akan menganalisis satu hadis Nabi. Hadis ini saya kira wajar untuk kita baca. Nabi menyatakan di hari kiamat ada orang yang kaya dengan pahala. Banyak pahala. Tapi Nabi cakap dia jadi muflis. Bila mana pahalanya berpindah kepada orang-orang yang dizaliminya. Belum selesai perbicaraan, dosa-dosa orang yang dizaliminya pula berpindah kepadanya. Lalu dia dihumban ke neraka jahanam. Walhal dia membawa pahala yang banyak awalnya, tiba-tiba menjadi muflis. Jadi kita bagi laluan azan isya dikumandangkan. Kita menyambung 10 minit selepas azan. InsyaAllah. Wallahu a'lam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Terasa tenang hati kita tatkala mana mendengar laungan azan sebentar tadi. Ternyata itulah laungan yang pertama kali kita dengar bila Allah mentakdirkan kita berpindah daripada alam rahim ibu kita kepada alam dunia. Dan laungan itulah yang kita harapkan Allah rezekikan kita ketika kita meninggalkan dunia ini, berpindah ke alam barzakh. Kekayaan harta benda bukan jaminan untuk dapat mengucap 2 kalimat syahadah, menyebut nama Allah, menyebut nama Rasulullah di akhir nafas hidup kita. Pangkat darjat yang tinggi juga tidak menjamin kita dapat menyebut nama Allah dan nama Nabi Muhammad ketika sakaratul maut kita. Namun yang pasti menjamin untuk kita mengucap 2 kalimat syahadah ketika nazak, hembusan nafas terakhir kita. Bila mana sepanjang hayat ini
kita benar-benar mencintai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinta yang tidak bermusim, cinta yang bersifat selama-lamanya dan sentiasa. Sebagaimana yang Allah nyatakan, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Allah dan para malaikatnya sentiasa berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka siapa kita untuk berkira-kira memusimkan cinta kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan kita meluangkan waktu datang ke Masjid As-Salam pada malam ini, dengan kita meluangkan waktu duduk di rumah Allah, di majlis ilmu ini, mentakdirkan kita paham hidup beragama. Dan itulah yang diajarkan oleh Nabi. May yuridillahu bihi khairah yufaqihu fiddin. Barang siapa yang Allah berkehendak kebaikan kepadanya, Allah berikan paham agama. Apa arti harta banyak andai melupakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apa maksud rumah yang besar andai mencintai rumah sendiri berbanding rumah Allah Subhanahu wa ta'ala? Apa arti hidup berkeluarga andai lebih mencintai pasangan hidup dan anak-anak berbanding Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sebagai penutup, dengarkan hadis Nabi tentang amaran Nabi kepada orang yang tidak berakhlak mulia. Subhanallah. Telah banyak hadis kita baca tentang kelebihan akhlak mulia. Nah, dengarkan pula akibat tidak berakhlak mulia. Daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, atadruna manil muflis? Wahai sahabat-sahabatku sekalian, tahukah kamu siapakah orang yang muflis, orang yang bankrupt? Qalu, para sahabat menjawab, al-muflisu fina man la dirham lahu wa la mata. Yang tidak memiliki uang ringgit, tidak memiliki aset hartana, tidak memiliki harta benda. Faqala sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi pun menjawab hakikat orang yang muflis di sisi Allah. Innal muflisa, sesungguhnya orang yang muflis. Kaidah bahasa Arab, innal muflisa, al muflisa itu isim inna. Bila masuk huruf inna, maka kata nama selepasnya berbaris atas. Dia tak boleh dibaca innal muflisi atau innal muflisu, dia tak boleh. Karena inna menasabkan kata nama selepas. Innal muflisa, sesungguhnya orang yang muflis min ummati, di kalangan umatku, man ya'ti yaumal qiyamah bi salatin wa siyamin wa zakatin. Umatku yang pada hari kiamat membawa banyak pahala. Banyak pahala dia bawa. Subhanallah. Banyak pahala. Pahala solat, pahala zakat, pahala puasa, pahala sedekah, pahala banyak pahala. Wa ya'ti qad syatama hadza wa qazafa hadza wa akala mala hadza wa safaqa dama hadza wa daraba hadza fayu'tu hadza min hasanati wa hadza min hasanati fa in faniyat hasanatu qabla an yuqda ma alai ukhidha min khotoyahu faturiyat alaihi thumma turiha finnar. Mafhum hadis ini. Ibu ayah, abang kakak muslimin muslimat sekalian, Nabi menceritakan hakikat bankrupt itu, hakikat muflis itu
adalah umatnya Nabi yang datang pada hari kiamat membawa pahala yang baik. Karena tidak berakhlak di dunia. Hanya karena semasa di dunia kerjanya mencaci orang, memaki orang, memfitnah orang, membunuh karakter orang, mengambil hak orang lain, menindas orang, menzalimi orang lain, memukul orang, membunuh orang dan seumpama dengannya. Ternyata ketika perbicaraan di hadapan Allah, Allahumma shalli ala sayyidina, dipindahkan pahalanya kepada mereka yang dizalimi. Belum selesai perbicaraan, dosa orang yang dizalimi berpindah kepadanya, lalu dia dihumban ke neraka jahanam akibat tidak berakhlak. Maka kesimpulan daripada malam ini ada dua saja. Allahumma shalli ala sayyidina. Pesan buat diri saya yang fakir, diri saya yang banyak dosa dan kita semua. Yang pertama, jangan pernah penat untuk mengutamakan Nabi di dalam kehidupan kita. Rasa lemah, ingat Nabi SAW. Rasa tersungkur dalam hidup, ingat Nabi Muhammad SAW. Rasa buntu, ibu-ibu rasa buntu, tak jumpa jalan keluar, ujian Allah berat, rasa berat, ya Allah, berat ujian ini ya Allah. Sangka baik dengan Allah, Allah sedang mengangkat darjat kita, Allah sedang mengampunkan dosa-dosa kita, Allah sedang memuliakan kita, Allah sayang kepada kita. Sangka baik kepada Allah, baca selawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ingat perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah kita akan kuat dalam kehidupan ini. Kita akan kuat dalam kehidupan. Jangan pernah penat mengutamakan Nabi dalam kehidupan kita. Di hadapan saya, abang-abang, ayah-ayah, kita adalah pejuang nafkah kepada keluarga kita. Esok subuh kita bangun awal mencari rezeki, balik malam lusa cari rezeki. Jangan pernah penat mengikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu, jangan rasa penat mendidik anak-anak. InsyaAllah anak-anak itu tidak akan mengantar ibu-ibu ke rumah warga tua. Sebaliknya anak-anak itu akan berbakti kepada ibu-ibu sampai nafas terakhir. InsyaAllah anak-anak inilah yang akan memandikan, mengkafankan, menyembahyangkan, mengkebumikan dan istiqomah, mengkhatamkan Al-Quran, mengirimkan tahlil, memperbanyakkan sedekah. Niatnya untuk ibu-ibu dan kita semua. Dan yang kedua, setelah jangan pernah penat mengutamakan Nabi dalam kehidupan, yang kedua, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sentiasalah mencintai Nabi pada setiap hembusan nafas dan denyut nadi kita. Bagaimana caranya? Banyakkan berselawat kepada Nabi, banyakkan berdoa kepada Nabi. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultani. Ya Allah, Tuhan kami, terasa diri kami sangat jauh dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terasa akhlak pribadi kami dibandingkan dengan para sahabat
ibarat langit dan bumi ya Allah, terlalu jauh. Namun ya Allah ya Tuhan kami, malam ini kami menadatangan kepada-Mu, merayu, merintih pertolongan. Allahumma rzuqna mutabatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rezekikan kami ya Allah. Rezekikan kami ya Allah mengikuti baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awal wa akhir, pada awal dan akhir kehidupan kami. Kami lemah ya Allah. Kami tak tahu bagaimana hujung kehidupan kami. Kami tak tahu bagaimana kematian kami, di mana kami meninggal dunia, siapa memandikan kami, siapa mengkafankan kami, di mana jenazah kami disolatkan, berapa ramai jemaah yang menyolatkan jenazah kami, di mana kami dikebumikan. Maka kami merayu, rezekikan kami mengikuti Nabi pada awal dan akhir kehidupan kami ya Allah. Wa zahiran wa batin, rezekikan kami dan keluarga kami mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada luar dan dalam diri kehidupan keluarga kami. Bukan saja akhlak kami mulia pada zahir, tetapi pada batin jiwa kami juga menuruti akhlak-Mu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qawlan wa fi'lan, rezekikan kami juga ya Allah mengikuti Nabi Muhammad SAW pada percakapan kami, pada perbicaraan kami, pada tulisan kami, pada komunikasi kami. Wa fa'la, pada perbuatan kami mengikut baginda Nabi SAW. Wa ibadat wa amal salih, pada ibadat dan amal saleh kami. Rabbana la tuzigh qulubana, ya Allah, jangan Engkau menarik hidayah-Mu ba'da iz hadaitana, setelah Engkau memberikannya kepada kami. Jangan Engkau berpaling daripada kami ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah ya Tuhan kami, kuatkan jiwa kami sebagai ketua keluarga bergelar suami dan ayah. Kuatkan jiwa kami untuk kami sabar, tabah, cekal dalam mencari sesuap nasi untuk keluarga kami. Dalam kami memimpin tangan istri dan anak-anak kami menuju redha-Mu dan syurga-Mu. Rezekikan kami dan pasangan hidup kami menjadi suami istri sampai napas terakhir, kekal sampai ke surga Firdaus. Rezekikan anak-anak kami, zuriat keturunan kami saleh dan salihah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa barik wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jadi saya kira cukup sekadar itu. Mudah-mudahan perkongsian kita pada malam ini menyemarakkan rasa rindu dan cinta kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah kita bertemu 6 hari bulan November, hari Ahad malam Isnin, yang merupakan kuliah pengajian kita yang tetap, namun malam ini adalah kuliah ganti setelah awal bulan lalu kita tidak dapat bertemu. Terima kasih kepada Ustaz Ahmad Luqman yang sentiasa menghubungi kita untuk pertemuan kita ini. Terima kasih kepada ahli jawatan kuasa masjid yang memberi kepercayaan. InsyaAllah doakan saya dapat memberi komitmen dan dapat istiqamah dalam pengajian kita. InsyaAllah amin rabbal alamin. Terima kasih kepada semua. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim wa lakum. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih.